Tervitus, olen Raido Puust ja selles videos ma püüan anda kiir ülevaate Autodesk Revit tarkvara esmakasutajale. Me ei räägi siin niivõrd kindlatest tööprotsessidest, vaid just sellest, et kui ma käivitan Autodesk Revit tarkvara esimest korda, et mida ma siis näen ja kus on need minu põhivalikud, milline on see kasutaja liides ja millele ma peaksin kõigepealt võibolla tähelepanu pöörama. Hetkel olen käivitanud Autodesk Revit versiooni 2018, punkt 2 ja seda näen ma ka siin üleval riba peal. Olles tarkvara käivitanud, kuvatakse mulle avakuva. Sellelt avakuvalt saan ma kiirelt avada olemasolevaid projekte või ka uut projekti luua, seda siis Projects ja New nupu abil, või avada luua ka uusi perekondasid, Family. Hästi põgusalt Family on Autodesk Reviti komponent, milledest tegelikult üks projekt ka suuresti kokku pannakse. Kuid projekti ma saan avada ning uut luua ka faili menüüst. Klikkides ülal vasakus nurgas File, näen, et ka siin on võimalus New ning Open. Alustame sellest, et ma loon uue projekti. Klikkides New Project või siis Projects ja New. Mulle kuvatakse dialog New Project, kus mul palutakse valida mall, template file. Ehk siis paljud tarkvarad baseeruvad sellel, et uus projekt luuakse mall projekti põhiselt. Tegelikult seda teevad ka näiteks Microsoft Word või AutoCAD. Kõikidel neil tarkvaradel, kui ma loon uue joonise, faili, siis see luuakse mingi malli baasil. See mall defineerib mulle sõna otseses mõttes projekti lähtesisu. Mitte muidugi selles mõttes, et mõni projekt juba selle sees valmis on, aga just selles tähenduses, et mis on need sätted, kuidas ma olen harjunud mõnda projekti kokku panema. Üks projekt näiteks koosneb erinevatest vaadetest. Millised on need vaated või mis moodi neid vaateid grupeeritakse. Kõike seda ma saan mallprojekti koondada. Kui ma aga alles alustan tööd Autodesk Revit tarkvaras, siis ma ei peaks seda põhitähelepanu veel mallprojektile koondama, vaid ma valin mõne olemasoleva, mis siis tuleb Revit tarkvaraga kaasa. Kui ma klikin siin hüpikul, siis ma näen, et mina hetkel saaksin valida nelja erineva malli vahel. See nimekiri võib sinu puhul erineda sõltuvalt jällegi seadetest, kuid näen, et need on nimetatud just selle järgi, et kas ma soovin hakata tegema arhitektuurset osamudelit või hoopis konstruktsiooni või tehnosüsteemide osamudelit. Kõigil neil on sätted mõnevõrra valdkonna põhised. Mul on võimalik klikkida ka Browse nupul ja enda arvutist valida võibolla sobivaim mallprojekt. Hetkel ma seda muidugi ei tee, aga oluline on rõhutada, et mallprojektid on salvestatud laiendiga RTE. Klikin Cancel. Seega, minu eesmärk on luua uus projekt, seega valik on kindlasti Project. Ja võibolla kunagi tulevikus ma soovin hakata redigeerima või looma oma enda projekti malli, mida ma siis saaksin valida oma korda sellest hüpikust. Nii et uue projektiga tööd alustades on mul olulised sätted juba paigas. Seega ma klikin siin hetkel OK ja nüüd mõne hetke pärast ma näen juba Autodesk Reviti terviklikku kasutajaliidest. Selles kasutajaliideses mõistagi kõige suurema ala hõivab hetkel minu vaate või projekti vaate ala. Valge leht siis. Kuid lisaks ma näen terve rida teisi kasutajaliides elemente. Näiteks siin üleval näen ma nimetatud ribakaane, mis on nimetatud lähtuvalt sellest, mida ma parasjagu tegema asuksin. Kus etapis ma oma projektiga olen. Kas ma soovin luua arhitektuurset mudelit või konstruktsioonimudelit? Selleks on töövahendid vastavate paanide vahel ära jagatud. Aga võibolla ma soovin hoopis hakata lisama mõõtkette, erinevaid tähiseid, tekste ja nii edasi. Siis selleks ma liigun annoteid paanile. Alguses mõistagi võtab see veidi aega, milline töövahend milliselt paanilt on kätte saada. Aga töötades läbi edasisi juhendmaterjale, meil tekib juba see kogemus. Kust midagi leiame. Kui ma klikin selle esimesel paanil, mis kannab nimetust File, siis ma näen sarnas sisu nagu ka avakuva. Ehk siis faili all on failidega seotud tegevused. Saan luua siit ka uut projekti, nimelt Autodesk Revit tarkvaras võib korraga olla avatud ka mitu projekti või avada mõnda olemasolevat projekti. Open Project. Saan siit ka salvestada Save või Save As anda projektile teine nimi. Või siis eksportida teistesse formaatidesse, aga ka printimine on siit samast kätte saada. Kas siis paperile või PDF-iks. Ja Close tähendab seda, et ma sulgen just hetkel aktiivse projekti. Mul on olemas siin ka nupp Options, kus ma saan kontrollida mõningaid põhisätteid enda tarkvara tähenduses.
kuid hetkel ma lähen siit kantseliga välja. Teatavad töövahendid on saadaval ka niinimetud Quick Access nupupaanil. Siia alla kuuluvad näiteks samuti faili avamine ja salvestamine, aga teatavasti selliseid tüüp protseduure me saame teha ka kiirvaliku klahvidega, näiteks salvestamine Ctrl S. Leian siit ka Undo ja Redo ning ka printimise töövahendi. Mul on võimalus neid nupukesi ka siit peita või mõnda hoopis lisada, klikkides päris rea lõpus kolmnurgal ja näen siis nimekirja ja võttes ära linnukese, kaob see ka sealt nupupaanilt. Kui tuleme tagasi uuesti ribapaanile, siis panen tähele, et nii mõnedki töövahendid omavad omakorda väikest kolmnurka. See tähendab seda, et selle töövahendi alt tuleb välja terve rida erinevaid variatsioone selle töövahendi tähenduses. Seega vaikimisi on mul valitud nendest üldjuhul esimene või siis viimati kasutatud, aga saan siit hüpikust valida siis mõne teise iseloomuliku alamtüübi. Sama kehtib ka ribapaanidel olevatele tahvlitele. Nendel tahvlitel on siin nimetus, build, circulation, model ja nii edasi. Et kui kõik töövahendid ei mahu ära siia tahvli peale, siis selle tahvli nime kõrval on kolmnurk, klikkides sellel, kuvatakse jällegi lisa töövahendid. Ja see on siis analoogne kõikide ribapaanide juures. On tahvlid, on erinevad töövahendid, mis saadaval siis hüpikutest. Ühed olulised paletid autodes Revit tarkvaras on Properties ning Project Browser. Minul on nad hetkel siin vasakus servas, kuid kui sa käivitad autodes Revit tarkvar esimest korda, siis nad võivad paikneda ka mõnes teises nurgas või teistmoodi. Neid palette on võimalik muidugi sulgeda või ära kaotada ja kõige lihtsamini saab seda teha paleti nime paremas servast, klikkides ristil on Close ja samamoodi siis Project Browser ristist kinni. Ja siis võib tekkida küsimus, et aga kust ma need tagasi saan. Selleks ma lähen ribapaanile View ja siin nuppude rivi lõpus on User Interface, mille all on siis koondatud kasutajaliidese erinevad paletid. Klikkides sellel nupul ma näen, et ühteist on mul vaikimisi kuvatud, näiteks status bar, see on siis päris alumine riba siin, aga hetkel puudub siis linnukene nii Propertise eest, kui ka teen teise kliki ka Project Browseri ees. Panen tähele, et ta jättis meelde, kus nad eelnevalt vaikimisi mul olid, aga kui mul mingil põhjusel ei meeldi, et nad on vasakus servas, siis ma võin neid alati ümber tirida. Lihtsalt vasakut klikki all hoides Project Browseri nime paanil tirin selle näiteks hoopis ujuvaks, mis muidugi tähendab seda, et ma võib-olla peaksin teda pidevalt nihutama, kui mul mõni komponent jääb vahetult selle alla. Aga maitse asi. Ma võin selle paleti panna ka hoopis siia paremasse serva kinni. Jällegi maitse asi. Hetkel aga ma tirin ta uuesti siit välja ja kui ma tirin selle Project Browseri propertise nime peale, siis panen tähele, et hetkel ma ei kaota mitte propertise paleti ära, vaid need jagatakse siin kahele erinevale paanile. Properties ning Project Browser. Mina hetkel seda nii aga ei soovi jätta, seega Project Browser vastava paani pealt hoian vasakud nuppu all, tiirin selle hetkel välja ja seejärel tiirin selle uuesti alumisse otsa, mis tähendab seda, et need kaks paletti on nüüd üksteise all. Ja mõistagi, kui kõiki parameetreid või sätteid ei suudeta kuvada, kuna ala on väikse, siis on siin vastavad ribad, milles saan tirida. Ma avan siia kõrvale ka nüüd mõne näidisprojekti. Selleks klikin Open nupul ja valin ühe Autodesk Revit tarkvaraga kaastulevatest näidetest. Rack Basic Sample Project .rvt. Panen siis tähele, et projekti faililaiend on rvt. Klikin Open. Nagu varasemalt sai märkida, Autodesk Revit tarkvaras võib olla korraga lahti mitu projekti. Ja siis võib tekkida küsimus, et kuidas ma saan navigeerida erinevate projektide vahel. Või täpsem oleks öelda erinevate projektide vaadete vahel. Selleks ma saan kasutada näiteks siin Quick Access nupupaanil Switch Windows, klik sellel ja seejärel näen alati siin hüpikus nimekirja erinevatest vaadetest. Ma meelega nimetan hetkel neid vaadeteks, sest panen tähele, et lisaks projekti nimele Project 1 on see, mis me uuena tegime ja Rack Basic on see, mille ma just äsja avasin. Lisaks nimetusele järgneb sellele ka vaate nimetus. Ehk siis lisaks mitmele projektile, mis võivad olla avatud. Tegelikult me jõuame selleni, et Autodesk Revit tarkvaras räägitakse pigem vaadetest ja mitte niivõrd failidest. Selle demonstreerimiseks ma keskendun nüüd Project Browser paletile. See palett koondabki kõik meie projekti vaated mingi kindla struktuuri alusel. Projekt kui üks fail ja vaated selle projekti faili sees. Need vaated võivad olla jagatud näiteks korruseplaanid, floor plans,
3D vaated, 3D views, erinevad lõiked, sections, vertikaalvaated, elevations. Kõik need sektsioonid sõltuvad sellest, mida parasjagu me projekti oleme lisanud teinud. Ja kui ma peaksin soovima nüüd avada mõnda olemasolevat vaadet, näiteks see 3D, teen topeltklõpsu, siis avatakse just see vaade selle projekti mahu seest. Endiselt ka siin üleval ma näen projekti faili nimetust ja vaate nimetust. Kui ma nüüd aga lähen tagasi Switch Windows juurde, siis selles nimekirjas ma näen, et nüüd on hetkel lahti mul tegelikult kolm vaadet. Ühest projektist kaks tükki ja teisest projektist üks. Ikka ja alati kõigepealt faili nimi ja seejärel vaate nimi, mis on avatud. Vaikimisi laotakse need vaated üksteise otsa, kuid nagu edasistes juhendmaterjalides sa iseseisvalt tutvud, saab vaateid ka panna üksteise kõrvale, selleks et töötamine oleks mugavam. Esmalt aga ma valin siit hüpikust Project 1, see on siis see tühi projekt, mille ma just alguses tegin. Ja teen ka lihtsa näite selle kohta, et kuidas projekti salvestada. Väga lihtne. Klikin Save nupul, seejärel valin asukoha, kuhu soovin seda salvestada, näiteks hetkel desktopi peale, annan projektile nimetuse ja panen kindlasti tähele, et projekti file laiend on RVT. Ehkki ma siit hüpikust saaksin selle salvestada ka RTH-E-na. Seega veendun, et on RVT ja klikin Save. Sellega on projekt salvestatud ja oletame, et ma selle projektiga enam ei soovi töötada. Selleks ma võin selle vaate sulgeda siit ristist. Kuna see on projekti ainus vaade, siis sulgetakse ka projekt tervikuna. Klikin ristil ja seejärel ma näen ka selle nupu vahendusel Switch Windows, et mul on nüüd hetkel avatud ainult üks projekt ja sellest projektist kaks erinevat vaadet. Aga kus see teine vaade siis on? Muidugi ma võin siit hüpikust valida selle ja nüüd kuvatakse see teine vaade. Aga ma võin panna need ka üsna kiirelt ja lihtsalt üksteise kõrvale. View ribapaanilt klikin Tile nupul. Seejärel on mul siin vasakus servas üks vaade ning paremas servas teine vaade. Soovi korral ma võin need alati ka ümber vahetada, paigutada nii, nagu mulle just parasjagu meeldi. Ja kui ma peaksin seejärel soovima suurendada või keskenduda ainult ühele vaatele, siis võin teha nii, et teen topeltklõpsu vastava nimepaanil ja see tehakse üle akna. Tuleb tähele panna, et ega see väga hea mõte ei ole, et meil on korraga lahti ka selliselt peidetult mitmeid erinevaid vaateid. Sest see võib veidi arvutiresurssi hakata raiskama. Seega tihti peale me kasutame veel üht lihtsalt nupukest siit Quick Access nupupaanilt, mille nimi on Close Hidden Windows. Mis siis tähendab lihtsalt seda, et kui mul on suurelt ees kindel vaade ja ma tean, et ma hetkel ei soovi teisi vaateid siin taustal nii-öelda avatuna hoida, siis ma klikin selle nupul Close Hidden Windows. Ega ma ei pruugigi aru saada, et midagi oleks juhtunud, aga kui ma klikin nüüd selle nupul, siis tõepoolest mul seda vaadet enam ka siin nimekirjas ei ole. Aga ma saan seda teha, kui ma jällegi keskendun Project Browser paletile ja valin siit just selle vaate, mida ma parasjagu sooviksin avada või millega tööd teha. Lähen hetkel tagasi 3D vaate juurde ja kasuta liidesest võib-olla paar sõna veel ka vaate akna alumiselt nupupaanilt. Tuleb siis tähele panna, et need nupukesed siin kehtivad just sellele konkreetsele vaatele. Kui mul peaks olema näiteks kõrvuti kaks erinevat vaadet, siis erinevatel vaadetel on need nupukesed erinevad ja sõltuvalt nüüd vaate tüübist võib ka neid nupukesi olla kord vähem, kord rohkem. Seega need nupukesed kehtivad just nimelt sellele konkreetsele vaatele. Panen hetkel selle lehevaate kinni ja teen selle üle ekraani. Selle nimi on View Control Bar ja siit ma saan näiteks mõjutada skaalat, millega see vaikimisi paigutatakse paberilehele, klikides vastaval nupul. Ma saan seda redigeerida ka propertise paleti vahendusel. Ehk siis juhul kui mul pole mitte midagi valitud tseenist või vaatelt, siis see propertise palett on just selle konkreetse vaate seadistamiseks. Tagasi View Control Bar juurde ja ma näen, et mul on võimalik siit valida erinevaid vaatesätteid, muuhulgas kuvada mudel hoopis wireframe või joongraafilisel kujul või tagasi jällegi shaded või siis realistic. Sõltuvalt mudeli keerukusest realistic võib võtta veidi aega, et see uuesti kuvada ja töötamine võib-olla pole kõige otstarbekam sellises esituses. Seetõttu võin kasutada ka shaded varianti. Nendest ülenud nupukestest aga jooksvalt erinevate juhendmaterjalide vahendusel. On veel üks kasutajaliidese element, mida põgusalt ja kiirkorras võiks ära nimetada, mis hetkel on peidus. Nimelt kui ma klikin mõne plaanilisel vaatel Flow Plans ja teen topeltklõpsu level 1 peal,
Ja seejärel oletame, et ma soovin mingit töövahendit kasutama hakata. Architect Japanilt klikin näiteks Wall töövahendil. Kui ma teen klikki sellel töövahendil, siis kuvatakse mulle ribabaani all veel üks omaette riba, millel nimeks Options Bar. See on väga töövahendi spetsiifiline ja seda kuvatakse töövahendi kasutamise hetkel üldjuhul vahetult enne. Ehk siis saan siin panna paika mõned lisasätted ja seejärel seda töövahendit kasutama hakata. Nii mõndagi sätted me saame hiljem redigeerida ka propertise paleti vahendusel. Kuid kui on võimalus ja kui me teame seda sätted, miks mitte siis kohe see paika panna. Kui ma olen valinud mõne töövahendi, siis ma näen ka päris siin all status bar ribal just kui väikest juhendit, mida nüüd järgmisena teha. Seega mõnel juhul on see heaks tagasisideks. Olles valinud töövahendi, ma võib-olla ei suuda meenutada, kuidas seda töövahendit kasutada, siis näiteks all vasakus nurgas öeldakse, et määrakuma seina alguspunkt lihtne. Hetkel lähen Escape'iga töövahendist välja, mis on kõige lihtsam viis töövahend katkestada ja kui ma valin mõne olemasoleva komponendi enda vaatelt, olgu selleks siis näiteks sein, siis lähtuvalt sellest muutub ka minu propertise paleti kuva ja saan teostada erinevaid redigeerimisi just selle komponendi tähenduses. Kuid redigeerimine ei seisne mõistagi alati propertise paleti mingi parameetri muutmisel, aga hoopis sellel, et me peame seda seina näiteks teise kohta nihutama, pikemaks, lühemaks tegema või hoopis kustutama. Nii mõnegi töövahendi juures, enne kõike erinevate pilveteenuste kasutamisel Autodesk Revit tarkvara tähenduses, on oluline, et me oleme enda Autodeski kontole sisse loginud. Ja seda võimaldab teha ja kiirelt vaadata ülemine parempoolne nupurivi. Hetkel ma näen, et mina olen siin kasutajana sisse loginud, kuid kui ei oleks, siis saaksin kiirelt just selle hüpiku kaudu seda teha. Ja üldjuhul, kui ma just siit välja ei logi sign out, siis igal järgneval sessioonil Autodesk Revit teab, ehk siis jätab meelde, et ma olin siis loginud ja see jääb ka järgnevate ja järgnevate sessioonide käigus meelde. Siit ma leian ka üldise helbi, mis vaikimisi, kui arvuti on võrku ühendatud, kuvab mulle veebipõhise helbi. Siit leian kindlasti abi erinevate tööprotsesside harjutamiseks. Aga ka väikeseid videoid. Hetkel sulgen selle. Lisaks pakub sellist esmatugega vihje, kui ma liigun mõne töövahendi peale, veidi ootan ja seejärel näen, mida see töövahend mulle võimaldab teha. Ma näen, et tegemist on akna lisamise töövahendiga, aga ma võin teha ka nii, et see lisatav info, mida mulle kuvatakse, on märksa laiem. Kui ma liigun file baanile, võtan options, seejärel user interface ning tooltip assistance, panen siin high, seejärel OK ja liigun nüüd uuesti selle sama akna töövahendi peale, siis nüüd näen ma hoopis rohkem infot. See on nüüd jällegi maitse asi, aga ilmselt, kui ma olen juba Autodesk Revit tarkvaras mõnda aega töötanud, harjutanud, siis seda laiemat kuva ma ei soovi enam näha. Seega lähen file baanile tagasi, võtan options, user interface ning uuesti minimal. On võimalik võtta ka none, kuid seda mina hetkel ei soovita. Klikin OK. Sellega sai teha põgus ülevaade Autodesk Revit tarkvara kasutajaliidesest ja sellistest põhimõttelistest algtõdedest. Edasistes juhendmaterjalides leiad sa juba spetsiifilisi tööprotsesside näidiseid, kus saad harjutada erinevate osamudelite loomist, kui ka nende redigeerimist, jooniste vormistamist ja nii edasi.